Желтау петроглифтері Қарағанды облысы Ақтоғай ауданы Сарытерек ауылдық округінде орналасқан. Тоқырауын өзенінен 5 шақырым Желтау қыстауының батыс жағында орналасқан. Ескерткіш аумағында 20 жалпақ тасқа бейнеленген 130-дан аса петроглиф бар. Оның басым көпшілігінде таутеке мен жылқы, елік пен жыртқыш аңдар, бұғы мен екі өркешті түйе бейнеленген. Суреттерді салу техникасында таяз етіп, нүктелеп ұрып салу тәсілі қолданылған. Кей жерінде құру тәсілінің іздері де байқалады. Суреттердің ішінде жылқы бейнелері барынша мәнерлетіп салынған. Көне заман тұрғындары жылдамдық пен үздіксіз қимыл қозғалысты жылқы бейнесімен тығыз байланысты деп ұққан. Желтау петроглифтерінде мифологиялық сюжеттер, діни нанымдар, әдет-ғұрып көріністері, ата-бабаларға арнап, құрбан шалу сияқты көріністер салынған.